Amigos, el día de hoy les traigo el mejor pack de efectos de sonido que encontrarás en todo YouTube, ya que este pack contiene muchos efectos, pero solo los necesarios para usar en tu video. Y si te preguntas, ¿cómo sabes que estos son los necesarios para todo tipo de canales? Pues sencillamente estos son los sonidos que yo utilizo para crear gameplay, tutoriales y lo que usaba cuando editaba videos para youtubers famosos. Aparte, me tomé el tiempo de dividirlos en 8 carpetas diferentes, donde en una carpeta estarán sonidos de golpes. En la segunda estarán gritos. En la tercera estarán sonidos de terror y drama. Y así sucesivamente, y esto te servirá para tener todo mucho más ordenado. Y si tú no sabes cómo descomprimirlos y agregarlos en CapCut, en KineMaster o en Filmora, quédate a ver el video completo, así que comencemos con el video. Pero antes que todo, muchas gracias por el apoyo que está recibiendo este canal. Ahora sí, cracks, dentro video. Bueno, para comenzar el pack les voy a mostrar los golpes que recopilé. Esta carpeta tiene 30 sonidos que puedes usar para agarrar golpes o caídas, así que espero que encuentres tu favorito. ¡Oh my God! ¡Ay! Bruh. And his name is John C. Ahora, la siguiente carpeta tiene sonidos de gritos. Y es que para darle emoción a tus videos tienen que haber sonidos de gritos, y así tus videos serán más emocionantes. Así que aquí escucha los gritos que recopilé y espero que encuentres tu favorito. ¡Concha tu madre! A Vinicius, va Vinicius, vino para Benzema. Muchas gracias, afición. Este es para vosotros. ¡Sí! ¡No! ¡Mi copa! ¡No! ¡No! ¡Es Sparta! ¡Vegeta! ¡Sí! Para la siguiente carpeta traigo los efectos de miedo y de drama. Y es que siempre en nuestros videos hay momentos de tensión o de drama que podemos narrar con estos sonidos. Así que escucha los 25 sonidos de terror y de drama que recopilé para que tus videos tengan más variedad.
Ahora sí, otra cosa esencial que no puede faltar en tus videos es narrar los fails que ocurren en él. Y para esto recopilé 20 sonidos que puedes usar cuando hayan fallas, cuando fallas una misión o cuando quieres hacer algo y no te sale. Así que les dejo los mejores efectos de fails que recopilé para mejorar la edición de tus videos. Mission failed. We'll get them next time. Nope. Really, nigga? Otra cosa que puedes hacer más entretenido tus videos es ponerle sonido de risas para narrar momentos randoms y divertidos. Con estos sonidos puedes transformar tus videos y los sabes usar con mucha imaginación. Así que aquí están los 10 mejores sonidos de risas que puedes usar en tus videos actualmente. What the fuck? What the fuck was that? Oh, no, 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 no. Ahora, algo que le puede dar un toque de edición muy chido a tus videos es narrar con expresiones algunos acontecimientos, ya sea celebrar victorias, kills, o asombrarse por algo que suceda, en fin. Si usas estos efectos correctamente, serán esenciales en la edición de todos tus videos. Así que, aquí están los 20 sonidos de expresiones que puedes usar para mejorar tu edición. Wow. En la siguiente carpeta está lo que no puede faltar en tus videos,
y es efectos de sonido de transiciones. Tus videos no volverán a ser iguales desde que empieces a usar estos efectos de transiciones para hacer cortes, Zooms. y alguna que otra edición que mostraré en futuros videos, así que vamos con las 12 transiciones que yo utilizo en todos mis videos y porque son las más útiles y necesarias. Para agregar los efectos en tu editor favorito, debes primero descargar los packs con los enlaces que están en la descripción, y una vez que ya los tengas descargado, tienes que buscar en la Play Store una app para descomprimir archivos, ya sea Z-Archiver o la que yo utilizo, que es RAR. Una vez que la descargues la abres, y le das en permitir el acceso a los archivos, y aquí te salen todas las carpetas que hay en tu dispositivo, pero la que tenemos que buscar es esta que se llama Download. Entramos y buscamos el nombre del pack que descargamos, en este caso descargué el de golpes, así que rellenamos esta casilla, y rellenamos esta opción para descomprimir el pack. Una vez aquí le damos en aceptar y listo, ya podemos venir al KineMaster y si apretamos en audio, y luego en canciones, ya tienes todos los efectos para agregarlos con un solo clic. Ahora aquí en CapCut lo mismo, venimos a audio, luego aquí en sonido, tocamos esta carpeta y aquí en sonidos del dispositivo, y aquí tienes la lista de efectos para agregarlos con un solo clic. Así que ahora sí amigos, espero que el video te haya sido muy útil, y que hayas encontrado el efecto que estabas buscando, así que, dicho esto, nos vemos en un próximo video.